Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Social mediar mazé Rohingya báiyain ókkol, nizor koumolla bába sinta goródde báiyain, Allah onoráre hefazot rakók, bála rakók. Onorá dase nizor koumolla bába sinta gorór. Alhamdulillah, onorá zedin ei bába sinta gorór, bar mullukottu táiyore, onorár ducmon uggúa, ducmon dehór uggúa, endilla harakat óiye wa. Hás gorí báiyain, kessú kessú mumin báiyain, musolman báiyain, etebare dase nizor musolmanor nam dóille ekkena gorí perecani laibo, yiánottu hoó zadde, mani Allaye Arkanor zominor mazé rakíllota, bar mullukot neillíllota, tamáca dekídde Arkanor uore zulum hontún aiyédde, hon ocar zoriya añára zulum hát roiyí de, zulum añáráre bon kiyá noódde, zulum bon óibar rasta ki de, yíanoré báfa lela goríyoró aziya koumor muúntu ezahár goittó mone hoór báiyain. 78-ollota, 78-or rifuzillota, zediggín Rohingya koum dase, musolman bái buli hoi Bangladecór zominor uore dase, fossór loito. Hás gorí báiyain aziya beci báiyainde dase, añárar musolman báiyaindor nam dóriyoró, musolman decór nam dóriyoró, perecani noiddo, añárar musolman hodún dec yíane sóoille en hoiyóre báiyainde hoi aiyé wa. Yíanottún báiyaindóre dehái diya foredde añára mair háir kella, morir kella, dukkóttun añára uddár ói kiyá nofarir, duk añárattún nofúrar kiyá. Te yíanottún báiyaindóre dehái diya zadde, siyasi hodíba zobordós beimani, mor báiyain, Arkanor zominor mazé 78-or rifuzillota, zediggín Rohingya báiyain dukkót asé, Rohingya báiyain dase dec félai félaiyóre Bangladecót fossór luwat asé, báiyain iín añára 24 gónta dukkót así, añárar ekkeda honó faida iín no kalla. Ó mor báiyain, Arkanor zobin añárar Arkanoré aziya Mogor banai félaidde ekkeda bocá, e hotágan onorá kená gorí báfa sinta gorí soó. Bangladec hodiyane dase aziya refor boro báiye zibá niki dase hotá hoi aiccé, íbar hotáttun añára ARSA hakuri háijjon dóijje aró dóriyum, endilla zibá, mani dase duniyaire elan der. Tará dóribo de yían waki, honókiye zodi musolman báiyain, musolman en hoiyóre nizor decór báfa sinta goríyoré Bangladecót táikko de óite gile, mor bái, tuáñr zaga nái, tuáñttún koboror adde ziyólor yad goró tuñí. Kiyólla, ó Rohingya báiyain, hók adde bateloré forisoto goró. Bangladecór yá hókumot zediggín guzoijjé, e Rohingya koum loiyóre kélaiyé. Onorá soó, mani dase Joramanor thaimor mazé, Rohingya beggílin dase 78-or mazé far goráillottor mazé, Joraman sáfe Rohingya koum ínor bálai tuaiyóre Rohingya koumoré dase tui dase tor decór manúic, iín tor decór zeñtot gosór, manúic ínoré nuksán nuaiyé fán hoiyóre honó ekkeda agreement sára manúic ín gosái dil, besi félail, faida loiyóre. Héndilla 94 manúic, héndilla dase, mani dase iya, 2025-26 solibó de ibár manúic, iín dase honódin Bangladecór meherbani loiyóre Arkanor zobinot bosót gorí faribá de yíanor yad tuli félo. Onoráre ekkeda hotá zanai dile ziye yad raikkó báiyain. Kessúttu bezar laibo, kessúttu dase buzí faille cánti laibo. Mani aziya 20-50 bosór, 60 bosór foijjonto Rohingya koum hodúnoré átiyar dorái nizor dec loibolla hoi ziíne fikir goijjíl, híinoré gunda banai, boli banai faillíl de hone Bangladece. Rohingya koum íinoré fati átiyar dorái Arkan azad loibolla banai, híinoré fossór dil de hone Bangladece. Onorá soó, zediggín Arkanor bútore Rohingya accíl, iín hontarálla buli bicí tokolif accíl. Hárottot military ducmonot, hárottot Mogor ducmonot hontarálla accíl de, ziín Bangladecór bútore ai Rohingya hátiyar dóri nizor dec loibó, koum íne dase añárar uore hámla goríbo, koum ínoré añára nissó nafut gorí furai félai. En hoiyóre hontarár wajár zoriya onorá duk faiyó, onorá yad goró. Ar dusára nombor, Bangladeci manúic ín faillé gella, Bangladecor ekkán moksód asé. Bangladecor moksód yían etoddin baade furaibólla, zibá Daktor Yunus sáb buli hoó, Nana Yunus sábe ze ham karbar gán goijjé, zibá ehón yayi somodda president zibá óiye, Nana Yunus sáb, Nana Yunus sábe ze hamma goijjé, bicí mani dase lamba fíkira agor Bangladecor ziyán niki dase netit accíl, Mog koumore adde Ruáingga koumore, Mog koumore besi Ruáingga, mani dase Ruáinggare gulam banai Mog koumore dec yían Arkan hoó de yíanore kobza gorá bái Bangladecor taba loiyóre ei Yunus nanattú háito mone hoiyé, Amerikar gañthi mari, Amerikar saillói, yían dase Bangladecor faida óibo, faida óibolla endilla ekkán sistem banail. Mor báiyain koum, zibá Ruáingga koum nam diyóre, zedine Bangladecot átiyar dóijje, aziya 2012 maa boin mari félaidde ottót mazé ekkini gorí fikira, Ruáinggalla hoiyóre uggúa niyas félail de dhoóñr gorí honíkiye hoi faribá? Nofaribá, kiyólla nogoré nofaribá. Héndilla dase 2016 aiyóre, sorry, 2012 aiyóre, neçai neçai manúic maredde ottót mazé, Ruáingga mari félaidde ottót mazé, Mog adde military miliyóre Ruáinggare hótom goredde ottót mazé, tinin kilin goredde ottót mazé. Honó uggúa Ruáinggar hátiyar dóri awaz dil, Bangladece awaz dil, dhakor dec hísafe tui uggúa zat, zatore kiya mari félor, héen hoi honódin mocuwarat boiccíl, Bangladec no bocé. Kiyólla? Bangladecor faida nái. Bangladece ehón kiyólla tuáñrar bafdadar koboror mazé Yunus nanaye koborot ziyara gorí faribá, edde bosór hotá yían kiyólla hoiyé de hoi faro né? Yunus nanar nana zibá Donald Trump asé, Donald Trump e zibá cail banaiyé, Mogor dec kiristani mulluk banaiyóre, e Amerikar cail adde Bangladecor moza, dunúzone moza háibar ekkán hítta Ruáinggare gulam banaiyóre, Mogore dase girós nam di, e rasta yían dase házzoriya no farer, onora buzí faijjó. E Ruáingga Salvation Army hoó de íbaye nizor hók nize tuadde. Ar zonor gulamir mazé táibolla nosá. Ze Ruáingga koum zibá Salvation Army asé, íbaye girós sine, dhahait sine. E dhahaitottú sure bar goittó saádde ikká suror uzu saát honódin no dibou. Suror uzu saát no de ar Yunus nanaye sur goittó saáille yían dase, Ruáingga Salvation Armyr nozorot mazé foijjé. Ruáingga Salvation Army hoó de íba Yunus nana suragirir mazé zan no de. Dhahait zibá Bormar military hókumot asé, Mog asé, íbar loi mukabela gorát asé, suror fúañti saát no de. Hétolla Yunus nanattú bordac no óiyo. Zibá Bangladecor yayi president Yunus nana asé, Yunus nanattú de asé bordac no óiyo. Mog nana faida hái no fare. Mog nana muúmikká faida háito saileyó, yían beizzoti baade ijjot no faibó. Arkanor zobinore kontrolot aníbolla 12 lak Ruáingga ziín niki de asé Bangladecor bukor uore asé, iín zodi beggín ekkattha gorí, mani de asé Arkanot mazé, mani, Ruáingga hínore Yunus nanar torfó goríyore zodi ar, mani Arkanore de asé Mogore gosá diyore de asé cánti tuadde óileyo, honódinolla cánti yían Yunus nana aní di no faribó. Kiyólla? Arkanor zobinot zibá Ruáingga Salvation Army asé, ibá Bangladece fossóro no dileyo zobin yían eri no dibó. Zobin yíanottú hótom mani de asé Allaye goillé faribó de. Mani Bangladecor military, RAB, endilla de asé Amerikar military, endilla Mog bagi beggín mili mailleyo, zobin yíanot moribó de, zobin yíanottú dái no moribó. Ó bái, añí yían, e hotágan yad raikkó. Ze policy loiyóre Arkanor zobinore kobza goríbolla, suror átot far goráibolla sar, e Bangladecor de asé Yunus nana suraiya adde Amerika suraiya, tiní zonor Mog suraiya, tiní zon miliyóre kobza goittó sar, honódin ói no faribó. Kiyólla? Zibá Rohingya Salvation Army, ibáye suró sine, dhahaitó sine. Dhahait zibá Bormar military hókumot, ibáyó cántir sáte Arkanor zobinor mazé mani dase, age zendilla gulam banai Rohingya koumor uore dase zual diya asé, ibá giyói, ibá tiki no faribó, no tará yó moribó, Rohingya yó moribó, morat táibo, zobinor jihadi uiththé de étalla. Ya Yunus nana zibá surai goríbolla saiyé, ibá yó honodin dase kamiyab ói zai no faribó. Ó Rohingya báiyain, hók zodi soódde óito gele, hók sinódde óito gele, Arkanor zobinor nizor hók nize loibolla, hono dalal sára nizor foran dibolla toiyar ó. Assalamu alaikum.